Kadokave ta thurtang non. Kadokave ta thurtang non. Kadokave ta thurtang Tokoli. Zindabad, zindabad. Nang bongchi nang, nang bongkrok nang, itum ta ke me kerang me, me kedam me do, me kedam do. Netum ta kedam ling do, ling, ling chethan ling me nang. Karbi Karbak aphan kelang si. Dam dam begini. Tuh. Dam dam. Bongkrok arnam tame, nang bongkrok tame. Hemprek tame nangpelong pidun nang ingde, nang bongkrok arnam bongchin alam netum ta kemang ajir ding olo. Netum kehang ajir ding olo lahai tame nang hit tame nang. Ke Rongkangthir arat atum ta kedo ketha keme aphan nang. Pira si. Ona nang ana si pu chelo no no. Shooting de. Aron barim thegum me. Ala man. Wah, mepik yo. Sorsa morsa laki langphong je, lang ne bang ke chingki chisa. Ne bang te Karbi are side that side. Pakai. Pini dak atum kimi Youth Club ahin pen patirpi ponsi Rongkangthir. Laso Rongkangthir along isi bongkrok, laso ilitum hu pirthe keplang, rong keplang. Penta ilitum ke chiklo arni dolo pu pen ke. Ilitum Purthimi nangharchi lo pu pen ke, ilitum ke bongkrok rasi aron barim atum ke kirim Karbi Karbak atum laso pirthe along dolo pu pen ke bongkrok bongchin arnam si ilitum kachingki. Lasi la pini bongkrok bongchin arnam laso dak pirthe amonit atum ta kapetheklongji aphan la dak Rongkangthir lapen atum kimi Youth Club atum so kabor-i pen apot ini aphrangsi atum kimi Youth Club amei aphu ilitum along nangchetongdun, Lokesor Teron akehai lapen kechunbang ilitum Borim Teron akehai, alangtum aphan ning aklong pen chorolo, lapen ke Anthony Teron akehai, sorkari gaonbura, lapen ke kurusar, lapen rongsar akehai atum, rong amekar, lapen rong abasapi, lapen tengdun kleng sarpo atum puta, lapen ke laso amei along nangchetongdun ilitum kachinghon ai ni tene MP Amarsing Tisso akehai, MLA Dorsing Ronghang akehai pen chenglok, EM, MAC kadokave ta ning aklong pen suri suri akardom pajirlo. Ladak pinpur alo nangkepi do, la pinpur alo nangkepi an tame neli isi isi pen sai angdeng un-an ke kapachunji aphan bor-iponpo pusi neli pangdak ponlo. Ladak pinpur alo tokjir pen neliphan nangkepilo. Lasi kejun alang kasisak pen chenglok, ME school ladak pen chenglok kaprek kaprek dolang, lahai tame neli klemponji aphan bor-iponpo pusi nangtum aphan pangdak ponlo. Lasi kedo-an dak rong asar lapen ke rong basapi lapen kurusar, klengdun klengsarpo, rong amekar kedo-an, TV kithi atum ta ning aklong pen suri suri akardom pajirsi neli aphan paikon ko athe neli akaprek asai angdeng chingkhanlo, lasi dak kedam nangji apotsi, lasi mo nongve si dak atur kimi club, youth club atum si dak kelun kekan doji pu, lun kan amonit, lasi mo nongve neli ta, neli si roktor sita nanglun ko pusi pachini si neli. Atur kimi youth club atum dak Bongkrok laso pini kangpulo, Bongkrok Mongchin ke ilitum Karbi atum hu nangachelo pu pen ke, chiklo arni dolo, purthimi hat dolo pu pen ke, ilitum Karbi Karbak atum ta laso pirthe along nangachelo pu pen ke, ilitum anim ke rokom keplang cheng ke Bongchin Bongkrok pensi klem. Lasi laso Bongchin Bongkrok pirthe amonit atum aphan pachiniji aphansi dak atur kimi youth club atum, riso ejang aterang atum laso kebipon ke neli ning aklong pen chorolo, lapen ke alangtum pinpur alo an tame neli isi isi pen kapachunji aphan bor-iponpo pulo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Diphu rongsopi along masi dolo, ladak abang ward ko-an ne? Oh, ward la dak abang rural. Oh, dak abang rural la. Sitame ladak isi birta keme pusi nelitum lapuson nelitum thekpon longlelang. Donri along Bongkrok si ilitum Bongkrok asi alanglitum asin asam mate aso symbol alanglitum selam ponlo, pini abang inauguration lo. Lasi pini labangso ajai me kedeng pon along alanglitum la aningkanvang asong thakthak penang asengkan apharman tang alanglitum la dance competition, open for all dance competition sampai doponji, ladak Dengja Teron arong lo. Lasi neli mata Teron lo, ma ning chingsampik lo dak kevang sitame. Pen lapuson a-Bongkrok ilitum thekpon longlelang, Donri pu ke nahok ta thekpon longlelang. Lasi ladak Teron arong amekar atum aphan ilitum choro pon nangji, president secretary do do. Alanglitum aphan pini ke CM si kevangji pu, lasi labangso ajai me aputhak nangli lamthe si. Aphrangsi Karbi Anglong Live aphan nanglitum dak nangkehumri apot choro parpiklo, neli ahin lo pen. Neli men lake Lokeswar Teron, lapen neli dak arong amekar mate Atur Kimi Youth Club a-president lo. Nelitum pini la Bongkrok abang CM sir abangsi vang pen nang inaugurate po. Lapen laso Bongkrok kasemar lake Atur Kimi Youth Club pensi pupu kadokave cherap chito pen rong isi kadokave pudeng arong lo mati di dak ke ho. La pu pen cherap chito pensi nelitum labang Bongkrok adonri semar pondetlo. Lapen CM sir vangji, CM sir vangdetlo pulo tangte nelitum angko ajo tame dance competition abang doji lalo. Labang ke all over, all over Assam kevang abang dopikpik, aningkanvang ta do. Labang ke pini dance amen abang ke lalo, 14 winter season dance competition, 14 edition lo pining an ke. La-an lo. Ante laso Bongkrok kaselam ke penang an kiri karlar ahin tangka midu penang an damji bo? Dam chethan dam pulote penang an dam-iklo. Athe konane pen lason nangle tan, lapu kalidet mati di. Mane nelitum la president secretary first chingvailo. Lapen rong asor atum pen tame chingvailo, nelitum ta rong angthir rat atum pen chingvailo. Klem te meji ma. Lason klem te ilitum thang kasiksak aveji bo, lapu bonai pote, adonri bonai pote. Amat la chingvai chingsai pen alam abang tep ponlo, aphi abang chedon sa pen abang pupu inut asap, inut asap amat chokdet akam abang. Mane kesung ke dolo, katora ke ayat akam along sitame dolo. Sitame cherap chitolo pulo tangte akechunche ave pu laso angthek ke nelitum pini chetheklonglo. Athe ison alam, president ke hai, rong pulote haki ke-er doji. Doji. Laso angbong pini alam dothulang ma? Athema lake Nimrokom pulote ilitum Karbi aron barim atum mate Honghari pusi nonke chipulo. Lasi labangso Honghari adonri abangke non dak abangke selamdetlo, sitame rong pulote ake arki kelok ta dopo, te laso pini alam ta dothulang ma ave bo ason abangke? Lason abang mate non abangke nelitum thekpon longlelang. Ko la nelitum laso adonri kasemarpo abangke isi mathapon pame pensi kasemarpon. Pi apotlo ma pulote lake rong kangthir, Dengja arong. Oh, Dengja. Dengja arong pulote aron barim lo di, ahokpet ke, lalo. Amatsi nelitum an chingvai chingsai mo pen neli pulo, chingvai chingsai pupo akesar, akethe keding atum pen chingvai amatsi chedon sar pensi ahormu abangke chokponlo. Konat pensi laso idea kevanglo? Ba, athema lason adonri ke ilitum nahok theklonglelang. Kaprek kaprek Hongkram ta ho pine puke hala Liralon pine, Jambili Athon pine theklongbomlo. Sitame ilitum labangso Bongkrok Arnam mate Bongkrok Bongchin, lapuson ke ilitum adonri theklonglepinlang. Lapen Bhakti Atum Trust atum abangke penang an Tiniali along nane ne Bongkrok akumli alanglitum selamlo. Sitame labangke Hithi Barua. Sitame rong along ke, na, kechengsi lo bon nanglitum isi phurkimo lo, pilo puji lapu aputhak? Ahormu abang pudam-etlo pulo tangte, neli kejuidam do West Karbi Anglong. Oh. West Karbi Anglong juidamlo. Amat haladak theklonglok Rongker karkli ahut latum temporary si bonai. Oh. Sitame langmepik neli ning samdoplo. Amat neli dak rong nangchelelo, secretary pen chingvailo. Neli ne hadak lason thekdamlong. Itum klem te meji ma, sita itum abang permanent solution, mane permanent adonri klem te meji ma pulo. Lalo mo pen ason la ma chingvai chingsai ma chok thu deli lata. Idea abangke best. Ahoklo, ahoklo, dak abangke Dengja. Athema ilitum ke Bongkrok Bongchin aso putangte lo ilitum ke aron barim atum ke ilitum pu parlam li nahok jongsi barji, hem pen jongsi, hem tikuk pen jongsi barji pulote nangli Arnam adovan along mate di Bongkrok Arnam ilitum puponlo pute lamki lamphong sitame ilitum aphan erai komdetji pen ilitum nahok le bar pusitame ilitum Bongkrok Arnam puponlo pute isi ekat karai kachere kom do. Non abang nanglitum tovar laso rong kelutlo pute Bongkrok si thekponlongji pute isi ahirjume lo ilitum Karbi arat aphan ke, lasi pini labangso ajai mek along pipilo kecheng pen kejut an? Kechengsi ke la non ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang sir vang-ikpo, lapen Horbong Arnam puponpo, la inauguration process abang klemponpo, lapen det aphi lo putangte nelitum memorandum kipiji do. Atur Kimi Youth Club pen Rongkangthir. La isi combination bonaisi, la pidunpo, akesung abang ladak isi do. Isi mane kesung ke dopiklo, chethan namlaplo pote. Mo jutdun-etlo. Sitame isi akesung kethenei ke lalo, ladak arong ke pudam-etlo pote, penang an aningkan dolo, non het arong kalilo. Sitame kejun alang abang mesen ave. Oh. Nangpi ke nangpilo, nangpipe pupe, Jal Jeevan Mission ta nanglelo. Sitame alang abang ladak abang fluoride dopik. Oh. Dak arong thepik. Total 90 house doji. Oh. Total 90 house do pen ilitum kejun aring alang ke elongvet. Elongvet pensi dak neli pai punon, komane pai punon, mane aphi punon, mane nepisar punon, jat punon la. Especially la pine bisi ke la so-arlo atum akesung ke lang kesoklo. Pi apot ma pulote ajo baji 2 baji 3 thur nangji laso aring along, non ningkreng apor. Lang hare kam nangji. Mama kethur dap aphrang halasi lang longji. Lapu-an akesung. Jo. Athema so-arlo atum ke di han an tun nangji pulote hem asor aphan, asomar atum aphan ketun kedang pi nangji pute alanglitum kematha kechengsi abangke gas do ma ave ma, isi abangke theng do ma ave ma, isi abangke langlo. Jongsi lang ave pulote di, anke hem asor ke nane hajira chongdap nang nangpo, mami boreng anghoi klem nang nangpo, apor ateng pen cholong junlong nangji pulote so-arlo atum akesung nai ke langlo non abangke. Se nanglitum arang, nanglitum ahavar abangke la fluoride. Lasi fluoride ke ilitum Dendagat Samelangso abangke, Dendagat pen Dongmukak adak ke penang an fluoride ahomoisa dolo, non abangke hadak ason ason boring scheme pen sorkar pen penang an nanglelo. Halason a-scheme do nanglitum non abangke hangdun-ikpo ma? Nelitum kachesik ke lapulo. Non memorandum along putame pachirui lemde nang naklo, kejongsi ta lang henlo. Nelitum abangke kaprek kaprek ason development abangke to payo pen long me-onglo he, sitame payo pen pusita chok. Sitame kechengsi abang nelitum abang lang akenangsot. Lang abang tovar pusitame non dobom asorkar atum tovar nangpilo, semarbomlo. Lata choro re un-e, Jal Jeevan Mission nangle. Sitame ke success abang theklongle. Athema boring alang hutlo, tame lasonthot alanglo, aphrang ateng alanglo. Lapen ladak arong ke pudam-etlo pote neli ke nemahang theklongle lang sita Hiteswar Saikia, Chief Minister kevang ahut, kevang aronglo. Halaso ahut PHE ta nangpitekang, tovar ta halaso ahut chot, Nangpi tekang, sitame non asorkar do ma nangpithulo. Se, oh, lason lo jo. Hiteswar Saikia ahut abang nanglang tekanglo, lang pene putame neli ke emang thekthelang. Sita kesar atum nangkethan ateng pen lalo. Choro parlo tangte.